Pinasa kaya Pino. Pino ka sa lalim. Nilabas ang bola. Pass to sa Andres. Sa Andres. Pass na Pino. Tumira. Tapos. Candelaria. Pino ka. Pino ka. Pinalik kay Candelaria. Pumatay. Rebound kay Lucas. Kasama na rin. Pinasa. 2 points. Aatake. Pinagay ni Base. 2 points. Pass na Pino ka. Tumira. Wala. Pino ka pa rin. Pass to Candelaria. Wala. Valero naman. Tumalim. Tumira. Hirap. Hilariero. Pinasa kay Pino. Wala. Candelaria. 2 points. Bukat. Pinasa kay Isang Francosa. Idol mo yan. Gervas. Tumira. Wala. Lima kay Gervas. 3-on-1 situation. Bukat. 2 points by Mr. Tumira. Tumira. Tumusili Bukat. Bukat. Umito. Tumira. 2 points. Ordinary. Bukat. Pinasa kay Francosa. Napakaganda ni Bas. Tumira ng Tres. Salvacion. Salvacion hirap. Tumira. Wala. Lima kay Bukat. Bukat. Pass break to San Joaquin. San Joaquin. Pass break dalawa kay San Joaquin. San Joaquin na yan. 2 points. Bukat. Pass to Mayari. Mayari. Nakatali. 2 points. Attack. Robin. Attack. Pass to jersey number. Wing dribble. No good. Back to the wala pa rin. 1.6. Ayun na. Number 14. Number 5. Pass to the 18. So good. Number 11. Again. Jersey number 13, and then 2 points by jersey number 14 to shoot. In. Number 25 to Langan naman. 2 points. Jersey number 11. Seconds to play. 55 seconds. Still.